Molweni nguThembi Nkosiwa kwaBoy lona aka uSathana Mjamba ama-fans aka igama lam ntokhona ndilapha ekunjani podcast. Ndicela sibalandeleni sibasapoteni kuwo onke amakhasi onxibelelwano bayafumaneka. Inkosi kakhulu. God bless you. Good evening and welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. My name is Lovuyo Ventfolo Waha Uztonga Statu Wetini Ulu Mfundini or Ondabailanga Lokuto Nabatuni Commands Suka Atuka. I'm a flat. I'm Sanjay getting a star on them there from Damana Yellow Bone, yes, and Musha. Masibonakalisimeko ke bethu nasibuli sabona abantu basilandelayo nabona abantu basixhasayo abaphathi bethu nabelungu bethu which is i-viewership yethu abasupport bethu abantu abasilandelayo konke amakhasi onxibelelwano asuvale umlomo siyabulela bethuna Duka uyayazi into yoba yes ndinguye uMzwanele unele wakabheni umsasazi wodumo unyana kaMamsukwini i-Yellow Bone ungasihluphi ngokukhangela ilali yami because awuzoyifumana nakuGoogle into edume ngayo qha ikhiqiza i-Yellow Bone right through ibusele kuyibhola Duka zomhlaba siphethe bani namhlanje Mabukelo Kunjani Boss, and then this is one of the exciting episodes. Oh yes. Exciting Kwakum because the gender is I regard him as a legend, man. Oh yes. He has done it. He has shared a stage with big names. Ababongeni Ngema, Uvuyo Mokoena, traveled the world. Yeah. All over. He has done some beautiful songs. I'm a 2000, you know, but I'm sure I see Vingoma Zake. And then as I realized, but no, this is actually the face. Umuntu wena oka aqhame ngamaboma athi cwaka. Aphinde athi strong. Seke sizisabeleke nezo zinto namhlanje sohlala namhlanje sinqokwele naye get to know yena. Ngoyena babantu wajumpela into ba uSathana kahle. Ujamba ama-fans. Please allow me to welcome uThembi Nkosi. Kunjani futhi? Ndithi sizawuphumla xa sifika ezulwini. I say. Siyacela. Hallelujah. Sisuka nje. Yeah. Ngoba sisemhlabeni onjalo. Yes. Okosazalwa silirhuqa ichain. Yes. Sawuphumla xa sifika ezulwini. Xa sifika ezulwini siqale siphumle. Siphumle kodwa ngeke siyacinga ukukhuluma nami ngoba sihambe sedwa. Yes. Sihamba nobawo wethu semazulwini. Yes. Inkosi kakhulu. Kunjani ubhuti yena? Man kuhle nakuthi man sibonga ukugcina mfundi. Yo. We are so grateful by now namhlanje. We're so honored. I-catalog yethu of people we've conducted interview nabo, it seemed incomplete up until when wafika. Oh yes. Because there are so many people that we've interviewed here. Aba mention igama lakho, aba regard wena njengomuntu bebejonga kuye. Thina xa sibona beautiful voice, beautiful artist, kodwa bathi no. Sifunde koThembi Nkosiboy. So it's an honor. I'm sure it's going to be also exciting nakubo ukuzibalela lakho namhlanje. Klendlu nesitulo sokuthi sikwazi ngcono ngaphandle ngoba siwazi umculo wakhe but simazi lo muntu malunga nokukhula kwakhe, the challenges adibane nazo, usibalisele ngexesha bekukhula nisendlini nendlela ofunde ngayo umculo. Isitulo to share the success stories, the challenges. Nezinye nezinto nje ezidibenise nawe. So feel free sincokoleni. Purpose is to get to know Mr. T. Yeah. So Thangane, when did you get to know Lumchita? No showcase. Yambona ethi bama-fans. Ezindlini nanku iyabaleka. But nasingekancokoli nokuncokola Duka. Eyona ndifuna uyazi. I-Rotman ngifunde into yoba ingumzalwane. Benza ukuthi babe ngengumzalwane. I-age like a wine. Yabo, the more ekhula, the more ubona ba hey man akalahli umzekelo ngoku ndiyafuna ukujonge pha ebantwini
ubachazele uba mingaphi iminyaka yakho because ama-2000 angabhide akaqoma man suka yi-out nobody kamanje i-artist ayifihlwa i-age i-artist nayo le mali because ihleli ubomi bayo bulapha kuthi khabajonge baxeba unangaphi kulo nyaka Grootman kulo nyaka ndina 47. can you believe it look at this body look at this face and you know ungathi out into endiyithanda before nje siyiqala incoko yethu kahle sihambe nayo njengesiqhelo kukuthi xa umuntu ungamkhanga umbona ixesha elide ufika semhle akatshintshi la Thembinkosi wayejumpa ama-fans isenguye mhal nangoku utyanto wena ayakho nix special ngumntana kaThixo andiyazi engapha yakwaleyo sure I was introduced kuye semncinci kakhulu sure that was the only, in fact that's the only gift abazali bam bakunika yona. Now sifuna ke siqala incoko yethu nje ukusharele Thembinkosi Boy, if you were maybe to tell us uba ngubani lo muntu wena in short nje mhlawumbe ngathi ngubani Thembinkosi Boy. Thembinkosi yintwana nje Thembinkosi yaseTinarha. NgoseTinarha sizalelwe eTinarha yesimayo nobuhlo mdala. Number 7 Gilfas Makhaza. Phambi kwasekhaya kwakhona isikolo kuthiwa iGodlo. Okay. If I remember correctly. Yes, Thembinkosi ndiphuma pha. Sure. Sifika pha eTinarha. Sorry. Sifika eTinarha kutoyitoyo. Sabona ngqi. Ibhizi le ndawo. Kubhizi apha. Sure. Lero katoyitoyo utata uhlala engekho ubuyile ubuya kuyazinyelwa. Sure. Abilungu bakhaba amadonga iminyango. Yavela ke ola no. Yabo bakhaba iminyango. Yeah. Yabo sisakhula ke ngala yabo. Naxa sidlala siyagadwa ngaleni nidlala kude. Sidlala just nje apha phambi kwendlu yabo. So ndifunda eNhlemeza primary school. Ndifika eNhlemeza kukho uZwaibala. Okay. Ufunda khona. Ndim nobrother wami nesister wami. Hayi ke sisiqale sisikolo ke. Sister maka uze ngazi yena semncinci kakhulu. Sure. Kufuna ikwayara same time apha esikolweni. Yabo? Utshone phi qonde uwasusa. Bhuti wami ke uqavile. Uthi utshone phi? Yarra uphakathi baba. Utshone ewe. Ngiceka le. Anyway, eskolabo. Hayi ke. Ehlingwe kwabomcina. Welcome to Kunjani Podcast. Welcome. Lo kuyabahlala sofremba. Ungakhange ucinge. Sure, man. Sorry to disturb. Kuba nami ndisafika and futhi lento yesikolo yabantwana abaninzi ndiyayiqala. Yabo? Hayi ke nami ke ndisireserve shem. Yabo? Bhuti wami akayojoyina ke. Sure. Ndibabukele ke. Ceba ze-auditions. Sure. Hey kubhutwa ebapase shem yena noZwayi. Yabo? But ibepaswa kuthiwa sisanijonga nina. Yabo? Ndizoyibona apha le nomculo bami. Ayendo ya. Namehlo. Okay. Kodwa endlini andiculi mani. Xa kudlala oBilly Ocean eradweni nobani Lionel Richie eradweni ndiyalinganisa ndibamba ikama. Yabo? Ndifapha ndithoqala. Naxa kufika abantu bezo entertain in fact bezobamba meetings endlini. Because mama notatana babe kwinto lento kuthiwa into kanini ngoku. Structure mhlawumbe. Lento franchise man mhlawumbe fumanisa uba ikhona iipilisi ezithile. Okay. Ezisetyenziswayo but fumanisa uba zininzi level qhada. Okay. So bajoyine ezo zinto so they would have meetings apha endlini yabo. And then after those meetings kuserve ke lo drink iservayo and then with the entertainers zabo uyabo sicula yonke into from iculo iculo bese silazi by then iculo yabo from amaculo to songs just zasenkonzweni yabo babe entertain abantu ndayibona phana qonda hey ndiyifuna ndiyoyika Ifuna ndiyoyika le. Yabo ndiyayifuna but ndiyoyika ngizomanjani phambi komuntu. Moved from Mthatha, I mean from eTinarha. Sabalekiswa to Mthatha. Mthatha and Mthatha independent. Yeah. Eligadwa ngamajoni. Yabo.
safika songena khona ke sahlala khona hey Themkosi yangathi ungonethithi iqabo yabo ikwazi ke ngoku noqala isikolo ke sihambe siyofunda kude yabo qale nokulwa yapha ezindleleni udibana nabanye abantu bakhona abanyamanye amakhaladi apha just nje up sihlala khona sihlale down indawo yakhona bayibiza imurmur Pamoromor kahle kahle murmur ke leyo but yona murmur originally na ziyeke izingozi zifake haya ziyeke nayo ke murmur hlala amakhaladi yabo doniswa amakhaladi so besidibana namakhaladi aphendleleni silwa sisiya esikolweni silwa sibuya so kukho lonto leyo yemilo yabo sisaqala ubuke loShaka Zulu besangena yabo sathina emasizezele imikhondo thina sohlaba ezamfene yabo sasenzela nyani imikhondo kanti siyolimaza abantwana babantu hayi aphinda wathatha le mikhondo yaphinda ahlatshwa kwalapha kuthi yabo sanqandwa masani sodlala ngiphandle ke ndawuqhubela ngoko umphandle so bengihleli ngumuntu odlala yathi yabo khuleka emthatha ndimane introduce ke kwingoma siye enkonzweni ixesha elinintsi yabo life yakho nje life yami keke if ndifuna ubona omnye umuntu omtsha and touch omnye umuntu omtsha nendiye enkonzweni otherwise nothasa ndimfumana apha zifumana iswazi qha and abantwana balapha bancinci manje kunami and bayamosha so ndihlala ngimane sithi isunqayela wena akhale ndibiza ukuthi zapha ndangubethiwe ixesha elininzi yabo ndiphela ndisaziwa noba ndenza nganto kuthiwa zap yaziwe bapewu yabo so ndizezi ndaphela ndiyodlala phezu kwendlu ndayazi ke yakho mzandifumana apha konke ndifumana apha noba ndike ndobe wabubuthongo phendle ndingakwazi ukhe ndivuswe ngemvubu yabo ndisitokelo hlobo yabo ndizezi yamna bendikhupha ivili bethu umoya uphele kuba leshushu wazi ba upholele la moya Nkosi noma kula moya yakhe imoto ukuthi kukuhla hle iphele even kada ngiyeva bungeva nansi inkukhu ndibona ndayizihlelela ndandithi tjup ngecingo tjup ifinkukhu konda ifanula lento ndiphinde ndithi enye tjup nayo bona hayi sinekuke ezimbini ezifileyo engazaziyo nami zazithini nazi izilapha bethelwe zona nazo uyabo nakho ndiyoziva amandla kwinkomo zikada uda hey sindobe selokishini ndiphume tinarha ndizazezwe ibe studi ngoku inethole ne kanti live lithole shem linawo amandlana uyabo kona nje kubamba apha enyaweni yathi ngikhabela qona ndifuna ndifuna ukuphumula yabo ndiziva amandla ndiziva amandla petholeni ipakuthi ude kanti umjongo we-face rain ndibeka nalapho yabo so beningazi into like andikhulanga nge-toys i-toys enzazi umuntu yambisa isitena yabo dlala ngesitena ndijoywe ngomnye iphele sesilwa yabo ngokudlala kabi endleleni yami yabo so anazitshomi sure idikwe ngabantwana balapha endlini sibaninzi noba sasiba yi-16 abantwana like from omakazi ke nabanye yabo ekhaya siba yi-4 khona umkhulu wami uThuzi Zamile boy endayibona kuye yonke lento because wayithanda ujayiva kahle yabo ngqondo yaphathelwa lena qonga sibe nguwe bra ube nesabawe uyabona bra ngaki mina yawuyika yabo asipractice apha endlini no-andile moskeo andile pepula andile beyichomi kabhuti wami yabo sidibane ekerike ke sonke utata yakhe naye wahamba enkonzweni nasekhaya sihambe enkonzweni uyabo then sacela uba masizogcina imission yalapha eMotherwell yapha ekerike hence move yethu from eMthatha sizofika apha eMotherwell now this is 89 around up fika kwemama ndifike mama sezilalini moseNthatha ndifike mama ndifike kwindawo endiyaziyo but vividly yabo ndihambe ndiyintwana moseTinarha iTinarha nebhayi into eyi-1 yabo ewe ke khona umehluko kodwa ke into so fika kuthi apha nona noko shem nabo ndiyabona namaTinarha ngono ntsobe zinarha uyayibona bona umtsolo abantu baseTinarha yabo so unamava wale ithetha masimnike umboko unamava wale ithetha babangotsolana abantu baseTinarha like literally ubethwa uthi sa uphelile ungaphinde ubeke eTinarha uphelela bebhayi mole
Manayo manlando. Yeah, Yeah. Yes, kodwa iyabafanela shem. Sure. Iyayimanage. Safe ithi bahle banalanto. Banalanto. Sure. No, kodwa Banela that thing. ba right berongo benjeya. Hayi, Yeah. Nkosi yami. Uthi wapha kaloku nami Sure, nami sure. nayo iba ninomjonga kahle nipheni nijonga. Sibambile. Bakudala. Senza le kodwa. Oh, Sibambile. yeah. So Wafika ngiyafika 89. Wafika emission, yes. Mission, yabo? Sifika kule qasi inkulu. Yabo? No Andy ke bahlala kwalapha ke luckily, yabo? There's a few ukuthi siyaziyo lapha eyami enkonzweni. Sure. Siyazi kuba ke ngabasi enkonzweni. Sure. Yeah. Nabo Andy besingabazi prior. That yabo sizobazi xa sifika eMalawi. Kanti kukho abantu abanje enkonzweni, yabo? Inkonzo thina besiyazi from afar. Sure. Sihlala eMthatha, yabo? So we would travel to enkonzweni. So abantwana like aba travel nabantu abadala then. So sishwa no Andy kwanye sishwa na whoever sishwa naye. Fana benelaka ngalo December kuthiwa iza nawe hambe enkonzweni. Ufike kule nto nabantu abaninzi. Akho ndithini but the only experience onayo phaya ukudlala nabanye abantwana. Abaninzi. Akho umuntu lahlekayo. Ukuyodlala ngapha empelazwe. Uyodibana nomama wakho later. Yabo mama wakho nango choiring. Yabo uyacula. Yabo tata wakho nango choiring uyacula. Wenza imisebenzi lapha enkonzweni, yabo. Mama is a teacher apha enqeleni. So uphuma ko mission. Uphuma ko mission uphuma nje ndizosifunelwe isikolo enqeleni. Okay. Sikhona isikolo kodwa safikelela kuso apha sifika. Douglas not Douglas ngespace next to Nkwenkwezini. Nkwenkwezini if uyakhumbula kudala yayingena kabini isikolo. Babengena ku-12 abanye. Yeah. Sasipha. Okay. Yabo lo mtshintsho. I think sasingena qala thina ngo-12 siyaphuma iyangena abanye. Okanye mhlawumbe if masibuya nditshintshiwe thina songena ngo-12. Yabo. Ndipha. Uba kwakusenzeka ntoni izikolo zenze la nto. I think yayiziphumo ze-riots still. Yabo. But ke ndifuna ukupicture i-era endafika ngayo. Sure. Yabo. Fika kwamapha ndiqonda hey ndiyazibona izinto. Ne-fashions ndiyazibona, yabo? Qonda hey umuntu kanje, yabo? Nendlela zothetha netali, hey mfundi yini, yabo? Hey khwela itaxi. Yabo? Sokucala semtholo. Thetho hlobo Kanti ukhona netaxi apha. Sure. Mina ngisuka ezilalini Qala ibhaki, itaxi ibhaki emntana. Ibhaki emva. Emva nakhona. Lasho lokutya balapha yonke into neparafini. Zonke zilapha, zonke. Sure. Bunelaka nakhona yobapha kulabhaki. Exactly. Yabo? So ndibe ndi-understand ukuthi ne-era endikhula kuyo. Sure, yeah. Into ezininzi bezi-restricted. Yabo? Kakhulu. Yabo? At least na bendi-fortunate ukuba ndizibone ezinto. Yabo uncinci bam. Sure. Yabo? Just before ndisuke eMthatha lena ke ngoku this is for umculo. Just before ndisuke eMthatha ndithenge icassette kaVuyo Mokoena. Okay. My first buy. Yabo? Igreen ngaphandle. Inengoma ithi ikhona Vuyo Hallelujah. Siyahamba thina. Siya ezibeni. Sasizijobela nto leyo. Ndikhala ngathi uyazisokolisa. Oyabhim. Uyazisokolisa. Kuyafuneka amanye yena sicimeke. No, kofuneka nimane unigalela amanzi kwenza alungise umqala. Then izawuphuma ivoice. Siyabona ngawo manje uzokhulula ngoba. Kaloku unyukile umoya unyukile asizoyinceda bantakwethu. Yabo. Bantakwethu. Amen. Wow. So la album Sure. bendiyazi like you know A to Z. From end to end. Now ndifana njani kuba kukhona iradio ngoku endlini ingathi ayisahoyo. Ezi radio zincinci. Yabona. Nami xa ndilayitile andingxoliswa. Okay. Yabo? Sure. Machine. So ndiba nethuba noko ndike ndibapha kuyo ndicofa. Cha as long as ingamoshakali. Segood. Kodwa ndingenza into bona nje ndifuna icassette. Yabo ndifuna mamela into. Sure. Yabo? Ndingalintshisakalelo ke dala ndinayo boss kwasithina ka before simuvele to eMthatha. Abazali bami besenza the same thing. Bazi conductors. Bakhona choirs babe kwi practices. Yabo
basithathe thuwe enkonzweni yabo now funeka uyobabukela lento bayenzayo ngoba xa bebuya bazakubuza uba besicule njani okay yabo funeka unikeze lo feedback exactly funeka utsho mna banibuza njani banibuza phi ndidlala ikarati phandle ayisho ubhizi ndibuya amadolo agreen Yeah. ndilibele this time around yodlala ikarati kanti ndizawungena estagini yabo this first time ke ngoku siqonda yho lifikelela xesha ekuthiwe sendibe clean So le mpahla buzokuya high station business karate fund. i-green futhi green sidlala raf kuthiwa mnike noba ibhatshi ye ndinike unyuhla webhatshi engakanani sorry yakunika Dlamini yo uthini? bra egqiba ndamisa apha phambili kokwayara yeyi-boys choir le boys choir sibizwe uba masijoyine yona sifika nje igere kwathiwa nina ndicula ngapha nina ndihlala phi sihlala emadawala kuthiwa hayi ke ndiyocula ngaphaya now there's ikwazakhele there's a new bright there's number 1 there's number 2 negerka so ngamacala lawo yabo naxa sihlala ngemali sisebenzisa loo macala yabo xa sifuna unantsiqokelela ingxowa sorry sisebenzisa loo macala sithi ngumdlalo yabo so ku-accumulate imali ke ngoku then kuliwe ekugqibeleni uba nenze imali nina ndiyabona laa over lingaka exactly so yanceda kakhulu ke loo nto leyo because kulapho izinto ziphuma khona italente ziphuma khona uyaba ufuna sibathini lento singayithatha from this level siyibeke level hence kwaphuma i-youth festivals zasenkonzweni under the late Bishop Monki, may his soul continue to rest in peace. Saqala uvuka pha nathi ethenge iband yabo sawudlala iband ngoku uyabo mna ke kuba umculo ekudala ulapha kum uyabo because akho umuntu ondaziyo uba ndiyacula apha endlini ndingumntu ozibayo qho ndingumntu ndandithanda ukuzenzela izitudiyo zam ndingene ngaphansi kwebhedi and ibhedi enzathi make sure uba ingubo ndizitsalile uyabo zahla kakhulu zayigquma ibhedi yonke uyabo ndibeke nezinto ezinye izinto ndivule ithuba elincinci uba mandiyakathe ndingene ukwenzela uba xa ndicula iingoma zam ndingaviwa ndide ndilale ndide ndiyolala ulala ndikhangelwe nyhani ndikhangele ezilokishini kanti siphansi kwebhedi yo bhuti siphansi kwebhedi phantsi kwebhedi no wonder wakwazi umbona usathane ubuya wajamba amafeso wambona kakuhle yabo ezanitshintsha uzivile and I think le nto yalida to ivoice yam yabo now ivoice yam mna I've never had ivoice ekrekayo azange ivoice yam ikreke idifikile kwesa stage uba kwesa stage uba ndiyakreka ngoku from being ubuntwana la adolescent stage ivoice yam iyanqakola and uyabona azange ibe nayo la yabo kucula la supra no phansi kwala bhedi okokoko for that long because bendicula for long into bendicula funeke bendicula ndizoyiva still bangayiva isoprano is the best part if you want to do that yabo so I would mime ezingoma ndizaziyo nakhona funeke ndizibamba pha entloko ziculwa enkonzweni enye ndithandile isound mhlambe icula ngutata yabo enye ndithathe ndicinge ndimane ndizikhumbuza yona manje imagine ke ngoku ndinjani ebusweni okanye ndinjani inkangeleko yam doing that at that age yabo so mama benjonga sithi hayi manje ntoni mama ke bekhaleza khaleza sihle isandla sakhe take 5 ngoku yeah siyakhaleza isandla nozalo take 5 ngoku and take 5 yake ngayilo lesson enhloko une-ring ye-diamond etsolo utsala phansi phezulu cash sanda nesihle baba sineenqa ezishayinayo all the time uyibethe ithi qhaqha so uqonde Jesus so uhambe iqhela loo nto le iqonde hey this is how I should behave don't talk about it yabo ndingalethi lento yam ndingayaziyo nam uba yintoni yabo it gets in the way of whatever yabo but I've always known ukuthi umculo is my path is my way yabo wonke umuntu ondaziyo uyabuqamba amanga kwanye uyaphosisa othi umculo abesingawuboni ukuthi muzi yabo so ungaqhawulanga nje as you are wrapping up your childhood life uba ukhule njani zonke izinto uzibalisa njengoba sowumdala ngoku when you look back at your childhood life le uqosherela yona what would you say maybe you have learned and you are taking it now mhlawumbe now to your kids abakhulisayo yabona into endifundileyo ngokuya sekhona noThembinkosi ngoku njengoba sekhona noThembinkosi ngoku the dream endandinalo ngokuya azange yasuka kum ukufile
every day ndipolisha i-crown yam every day nangoku up to this date nditshona namhlanje sendiyipolisha i-craft yam ndithi make sure futhi uba ipolishwa ndim andithumele omnye umntu yabo now ndiyipolisha njani i-craft yam ngoyi-revisitela each and every now and then, whether by note ndiyahamisha, whether by full blown ndicula egarage yabo mna oneighbor bam bayandazi ndiyibetha inote kukhuza uneighbor next athi yo siyakhala yes kwazi because into endangena ngayo naqonda ndifuna uzi-identifya ngale nto yabo mandibe ngumntu ndopitshayo apha awuyayiqalisa isopran ubani ndiyambona u-Iron Dance. hayi Before Iron Dance there was Temikos. Exactly. Yeah. So what happened is ukuthanda ii-notes nee-notes ekwayareni but ufumanisa uba andikwazi ufikela ko-10 no-base xa ndifikela phaa nqono ndisokola yabo but ufumanisa uba mandifunda umculo mandikwenzela uba zingazondisokolisa nazo because ndiyazinida yabo ndikona okay kuba mandithini ndihle mandinyuse ikey ukwenzela uba ndizoyicula la thena ndikwazi uyicula nala base bayandihlula ndiphinde ndinyuse ikey ndiphinde ukwenzela uba ndizofikelela kulaa base ndifuna ufikelela kulaa base yilaa nto othanda into oyibona kutatakho uyabo afikela abantu athi wena uzothi so yabo athi uthi so fumanisa uba ikwayara imbambile yabo that's all you need abantu abazokumamela yabo but now you have to have le charisma yabantu funeke bekumamele le nto izothi ndijone yabo phike kulo ongqina kwala mehlo Nkosi yami. uyayibona ne apha inzima khona Umuntu sepisha kodwa ngafuna simbone ubungubani. Into yomculo le ine connection kaloku uzibone so isakhusibamsela nyama inkukhu leya yebhuti yilaa nto ke mna ke uyive into eradweni nasetivini okanye ndiyive ekwareni kamama eculwa ndisiva uba ndiyagodola yabo ndayazi ke uba iza njani iza ngokumamele into kanti ndivile unoxhebandi ndiziva ke abantu so ndingumntu kahle nengqele and fumanisa uba andiyithandisisi ncam because ngoku yenza wesi izinto ukuthi ukubanda ubundigodolisa ayizokwenzi yabo so nobambile kudala nobambile yeah so apha enqileni this time around kukho umntana ongazange esikolweni lo usilidela to prayer every Nancy assembly yes assembly kanti umama udala endibambile ezinantsika zam due to time zam dala esibambile ngoba mna kaloku and I don't clean after myself after she stood as inje njalo manje buziba sintoni ezi yabo masimama uthanda cleanliness sintoni ezi tontontontontonda yamazi ke naxa sethetha mem kaloku and yayazi noba ndimi and I understand banazi toys yabo toys zam izinto ezidlabi kwale fan yalapha endlini seyitoy yam nayo uyabona la remote itoy yam nayo imoshakala kwayo kuziwa kumqa yabo so I think yanginceda wena lonto kakhulu so that ndizofocus more kule craft yabo izovela le craft apha emigceni apha enqileni yabo osithiwa makuhlatyelwe yo but xa ndijonga amehlo kamama ndimuba no lethi ungakulilinge ungakulingenzi le nto mcimzayenza ufuna ukhala ungathi ufuna ulatha wena unqandawo ufuna ukolatha mna okay kuba izoculo isakusatshiwo uba hayi ke akekho unamcela igama lonyana babala olet lijonge kuwe straight ba lithethe ngamehlo ba lihlabele nantsika and mama respect wakhe yabo into endifike ndayibona apha nafumanisa uba hey umele respect yabo ndaqala futhi nombona esebenza ndingatsho lethe umbona esikolweni because yesedale ititshala but bengaditshini kungona ezoditshana na apha enqileni wathi mntanam don't worry ndizakuditsha ufuna standard 4 hey but what an experience with your mama izinto uzabethela nento encinci kaloku funeke uzivile umzekelo apha eklasini qala ngawe bakuyangcola kuza lo mbuzo uyayazi lo uba ndifuna ingqondo bathi zapha yethi xela mzokwenza umzekelo athi ndibetha nonke ndibetha lapha kulo nguyesu vele izono zabantu imagine ke ngoku eklasini siba ngaphi siba eklasini ngela maxesha ndiyakwazi uba bayi-40 eklasini eyi-1 exactly so uzawubethela la mivumbi iyi-40 isile yonke le ngingini nkosi yam ndingumntu onjani ke mna ke o-reserved yabo
I know apho kufuneka ndiqambe khona ndiqave khona yabo nalapho kufuneka ndingaqavi khona yabo yabona dingabantu abanjalo yabo yazi ba unkosi yami if ndiqave apha mama ekhona mama uzobukisa ngam you know your mom from England Sure. maze kwasekere uyithulula phambi kwabantu imbambo ubhale Khalimara. ulula mabayazi nje ba akudlalela kumama kanti nasekwareni yakhe yakunje yabo siyaziwa nje bakuthetha ukuthi strict yabo na utata ngapha yanda funa siba hey nayo uyoyikwa yabo unalanto you understand kanti ayikho yonke lonto leyo ngaphandle kwenkokheli esikuyo because xa ikunikezela umsebenzi ba uwenze kufuneka uwenzisise yabo so kulapho ngibona khona umthetho uyabona khona hey umthetho kahle lo ndikhula kuwo mina umthetho ophuma kwezangcambo kanti kweza gates yabo let me focus kweza gates ndafika phaya kumthetho wokuqala usithi ungabheka bheki jonga inkokhelini buye phaya sibheka bheka jonga inkokhelini udonga itama jonga inkokhelini yabo jonga inkokhelini ba Sadonga itama. ndifuna ubuyele phaya manje ndinomdla phaya emgceni phaya assembly kwenzeka ntoni mama ke vele wathi hlabela thembi Nkosi nje kanjani wathi khalisa hlabela now unike babuso buthi Awuzoniphikisa. now that sendichilo ungani disappoint you know what's what if we can't disappoint yabo amakhaya wethu besibethwa ngusithina it was okay yabo abantwana bangoku hayi yabo abantinta ngoba Ngixolela. yabo nabethu nakakade ithi chakana net uyakubhandinda yekubandinda yabo very good food yabo so okay another story story for another day now this time tikhona Nkosi yami atalangoma bucula ebathroom namhlanje ngekuseni Hlabela yona. kom Good. nafuneke ngicinge nekey yalo walapha uhlabelayo Okay. to accommodate isikolo because le ntwana akahlabeli nje uhlabela ngekey ethile ukwenzela ba Isikolo uculwa ke bra uculwa ke if no judging from itoyitoyi ingoma zaziculwa phaya yayikhona imigceni lanto etoyitoyi kancinci yabo but ufumanisa ba yanyathelo zithethala because ayonto enanzikwayo ipromotewayo but I had to ndicula yomini ndilila I mean ndayijongele nto thi yabo wakhathu hayi mathi Nkosi Please. Nkosi oh man ngoba uzananzike akazolinda kuphuma isikolo yabo Good man. hayi ke kufuneka ngiqine ke nyani chomi yami naye indiniba ayintoni ngokwena imanga leyo yona kwalento ba indimi ngokulo ungqolayo ba wena inqandela ba thula sawubethwa ngono bayivanga kahle bakuthiwa Hlabela. now ndayiqina kuba nekwayara seyingena yabo qonda hey amajita kodwa Yeah. Uvula kahle. And ibhesi yabo kuyabuyibamba ngomlomo. Awukwazi ubhesi ungakhange wenje nobuso bakho kufuneka xa uya bhesi. no again bro that was a nice hymn that was a nice tune yabo now bengayazi by soprano leyo until lamnana ndimbona ekwayareni ke ngokusesibadala ecula usoprano ndikhe nocula usoprano musinami andicula isigele ndawuhleko Yeah, what lo mchithi nevoice entombazana. Sure. but ekerk bendikwazi uyicula yabo because kulapho ndifika ndibe free khona Sure. yabo ekasi yakwazi because there was a lot of tension man not just nje only endlini yabo endlini it was a normal home a normal household as far as I'm concerned yabo because bingeke imgqumo umuntu adabe ngaka kanti bingekho koptu yabo so ndayihlabela ke lo ngoma bra hey hayi ke yaphuma indaba from esigelo kuthiwa hey nemvile yabo mama esithi uhlabela kamandi uthe Nkosi esikolweni yabo uzohlabela nasenkonzweni yo pressure Just confidence. Qala pha ke Pressure ke yonke. yabo siyabona ke mina ke because kaloku ngisendijone nesports mina qonde manje bebusy manje mama azongibona ba I'm too busy for this yabo but benibona
ayincedi because endlini once bachithi ingoma eyi-1 ikwayari ingene yonke from bass to soprano nezinye yabo because we are a family of 6 bazali babini and 4 of us yabo bensatsho ke nguThozi ndinguLizo ndinguThemkosi i-second born ibe nguNothemba i-third born sister yam, our only sister Rose among borns, and then our last born uLizo yabo just before ingakabalibali because i-story zininzi zininzi so ndigqibekele nosister wam Cababa yena uyayazi because ngathi liwele lami because ndikhula naye yes yabo uyayazi ke noba siyahamisha yabo siyalungisana yabo Cababa lento nyani kuthi yabo until kwafika ke la xesha lokubana hayi nalo uyacula nawe ivakala yasekerk ke ngoku yabo qonda yona purpose yami ngathi nansi iyalapha yabo ile ndibona neband kuyo yabo ingathi uzibamanda apha yabo ngela xesha ke ndidlala ndikwi-majorettes. How I joined kwi-majorettes ekhaya eMthatha kwenziwa amatanki. Tanki lamanzi. Sure. Ukwenza la way ndiyakwazi ukwenza la way yabo so ufakela ama-ribbit yabo lacala lokujika itanki there was a tune yayibethwa ngamajita ayi-3-4 depending ubaleka kanani itanki yabo ndikhula ngaloo nto leyo nasisavuka sivuka yabo so yayinto endiyifundayo lena yabo ibethwa ngehamire le nto but ingathi iyadlalwa yayibona hamire rap yabo irapha ke neyestil okanye yabo but depending uba wenza ntoni yabo because ufuneka ugoba icangci egqibeleni uligoba kanjani as long as uzaligoba libe sharp ikhona apho funeka uligobele khona yabo nawe yintsimbi laa ntsimbi funeka ibethwa i-round la ndiyiplate netanka lizobekwa apha njengoba libethwa nje liyaligoba yabo liyaligoba so yabo lingathi so lingabi so but ligobe so yabo ifakwa namaribiti ke neyonke loo nto leyo so ufika kwamphaya xa ndibona i-majorettes ndibona la magubu isound yabo nditshula kona intsimbu yabo ndingajona njani le wey buzithanda ngajona la nto wey but ajonga khabe ne-strategy sakho mna uba ndiyafuna ijoyineleyo ingajoyinisana ngomso yabo but khabe ne-strategy sakho soyijoyina because ndiyakwazi ngumuntu onentloni kakhulu ndiyawoyika amehlo yabo the reason why ndiwoyika amehlo then it was because of ndiyathindida ndilithindida yabo kakhulu then yabo because ngoku you're not exposed kakhulu kwinto ezithile like i-TV or YouTube ufumase ubukele kakhulu and you learn a lot, you understand, and more especially ngala era yabo abantwana abaninzi balapha eBhayi isikolo baziyeka ngala era yabo now you affect her a lot into leyo because nyani ke an uneducated society is doomed yabo because siyayazi into leyo from our own experience yabo yeke yami into because yami special if I must say yazi ngithi le yothinditha ndakada kuze esikolweni khona ichapel sasiyazi sonke esikolweni yathinditha nako ngolwesihlanu ke kuyathanda upractice oyichoir ngolwesihlanu namjaphithizela besikolweni xa ngigqitha kule class kuculwa kuyo hey madiba abantu xa ndisithi hey nami udiba uyacula akathinditha ashela ngithi yenza kanjani le because madiba wena uthinditha like everyone uyamazi it's strange ne this is ke where's the trick is uza nawo kuloo ntombi ndisiza kuyo le yavele yatshintsha yonke i-perspective kum it's like hayi mana ayikho le nto yazi into xa sengqondweni yabo it's true asengqondweni uphele so uzayibelieve ucimba yinye funeka uzifundise ukuyicinga le nto funeka uyithethile kwenzela ikhawuleze ifike elwimini lakho yabo yilaa nto yoqhela abantu qonda ukhalele mani indlela athetha ngayo nawe ngokuzohamba uyofuna uthetha ngalaa ndlela but ufumanise uba la magama funeka uwafakile ngoku awekho because khange ube nexesha lowacinga la magama yabo and to a point apho funeka wenze sense the first time uvula umlomo yabo khamise uvakale nesika i-diction yakho ibe clear you understand kuvakale noko akumnyama ngancam you understand and worse ke ngoku after uzophuma ke ngoku kwendlu enotishara yabo so funeke kungabe mnyama ncam apha kuwe kodwa na I promise you umculo took over way back bendizama just nje
ukuqabela kwenze manje zohamba ngeRhawutini ndiyokwenza into zami zomculo ndibuye ndibe right. Now ke ngoku ile crowd ndiyoyikayo. Yeah. Yabo ayikho enye into endiyijoyinileyo ene crowd. Yabo bazamile undifakela ku sports esikolweni but andiyikho practices. Yabo because the practices zabo zinqamana with me having to be enkonzweni. Because after school siya straight enkonzweni every day, straight enkonzweni, no miss. Now phaya kwenzeka ezi activities. Ndingena njani apha Nkosi sijonga kula instrument uyifunayo. Kajonge kunto ayikho enye wayisebenza zinintsi ezi instrument. Zikhona ezinto ezibona kuni tambourines khona yabona zonke into ze crash nezikane tenors yabona altos yabo ezinto noko asikabiyo le ndifuna uqhakaza lena Yeah. andikayazi bangayenza njani but iqonda uba into yami leya yabo ayike ndazama ngena phe egqibeleni kuleya ithi qha betha kubeka yona iphinde yawubetha wale ethubeni iphinde ndiza andibhori nansi into yebo but ke andikwazi uthini ngoba lapho njonge khona ndijonge pha. Now to answer my question, perseverance. To answer your question, sorry, yokuba intoni kosa story Sure. You can take. to persevere uhlale kulento and moreover because uThixo uyathetha nawe in a way. Yabo uyobana you are in a right path or right Sure. one ke ngoku yabo ndibe ndiyazi ke mna ke lo nto le ithetha kumba ithetha patience. Sure. Yabo funeka ndibe ne-patience. Uzazofuna phaa. Exactly. And moreover ayoplan yam ufumene umyalezo why not ke ngoku sitike kwi-mission sitika kwi-mission yabo because uyazinikwa mos ezi signs and zii-signs zakho wena if uyahamba uzixelela abanye abantu inini baza kubamba engathi uyagula. Jonga u-enigma abanye abantu abakayazi whether ithini situation yakho yabo whether uyagula okwanithetha inyani yabo you understand but ke mna ke ndingatsho mna yam iview mhlawumbi ma-different mhlawumbi kweyabo you understand but ke into enjalo bhutwana yabo so i-perseverance. Okay. Ndathi ndazofika yangoku ekerk ndangena ndazenza ezo majority ke just nje fast forward Sure. nantsi enkulu ke ngoku kunenye Okay. igospel choir lapha ndifika njani kuyo qonda thithi mna andibebhizi nalaa mcimbi Sure. because ndithanda lo wawo udlalayo Okay. yabo ewe vocally ndikhona yabo nam sendiziva yabo qonda ndishota ngantoni kweyam craft ndishota ngozidlalela. Oh, okay. La picture yomntu ohleleyo uMike ozidlalelayo yo qonda ndishela nto yabo o under spotlight unxibe kakuhle oyenza into yakhe effortlessly. Yes. Ndathi nansi into endifuna uyenza yabo yakhona i-backing singers azabikho Awunangxaki bunikwe imic yakho wanikwa laa nto umcofe wena qha Unalaphiya. wena voice yakho nindiyeke bakuyeke bakubukele ndizabaleka amehlo yabo but abengqondo hayi isawunda kamandi kodwa xa idibene yonke into yabo but for starters mandiqala ukwazi mna le yakho ukuyenza then I can have my own yabo hayi ke qonda hayi ke masendiqina mna phi kula melody khaya sendlini ndinathemkosi heyi hayi yaqina yapasa. Sure. 16th birthday, I think if I'm not mistaken, Tingela la Casio. That was for starters. Competition yami leyasekerk. Hayi yena ayazi. Ayazi. entsha babuya amandla Andikabi yena partner yela group. Sure. Iqale muslapa la group 92. Okay. Ndayibona uqala kwayo. Qala qonda not yet aziba iphathi yayo. Because kwathathwa kule age group yamkhulwa wami. Ubheka phezulu yabo. Qonda yona kuthiwa ndingumqeqeshi for yona. Azawulinda. Yeah, akudala ndilindile now sendifikile ngoku. Ndiyazazi lapho ndisuka khona. Yabo, ndiyazazi namafu bendiculela wona nemithi ndandiculela neentaka ndandiziculela ngoku. Yabo? Loo nto leyo isahleli kum and ndisenayo laa ntshisakalana. Ndiyafuna ngokuthini ukususa le fear yam yokuba ndikhole kwesaa stage ngoba ndiyifunayo liqonga. Iqonga ke kum liqonga lokubana to showcase kwalapha kum le nto imandi kangaka ndicinga uba ndiyayenza ndi-selfish kanjalo andiculela omnye umntu nandiculela mna culela mna So about personal into ba personal yam into. I've got a question ngaloo nto now. But I want to talk about it
xa sesithetha ngumusic wakho. Okay. I don't want to disturb it, but independently, but I want to talk about it. Okay, inkosi kakhulu. Yeah. So ne-voice yami ke nguseyiqola. Sure. Yabona ne-mic sendiyifundisiwe sendiyibone uba isetyenziswa njani. Yabo? Mic technique. Mic source. Mathi usiyibhabhaza, yabo? Ihlala ingala sponge, but eza sponge naso sinayo i-dissonance yabo? Thina umanzi wena, yabo? Yabo? Zonke ezazinto kufanele uba ufunda nge-mic apho. Yabo? Uthi ufunda into yokubana i-mic mayibe kule range, yabo? Mayibe ngathi incenyathelwe apha entloko, yabo? So that iinantsika zakho zingazolahleka ii-waves zakho, yabo? Ndafunda nezo zinto ezo and ublower, yabo? Bhekelisa i-mic hayi kakhulu. Bhekelisa nje i-mic kwenzela bengazothi endlebeni zabanye abantu, yabo? Nee-pops zakho zijonge, yabo? Ba ungumuntu onengxaki xa upopha ufumanise uba utakamathe, no, hoya loo nto leyo. Hoya loo nto leyo itya izinto, have utshepisa, yabo? Or whatever, senje uba if uyazazi ubuzoba phambi kwekhamera and for ixesha elide and futhi for i-purpose engaphaya kokuqonda, uyazi-attack iindawo ezinjalo, yabo? Ukwenzela uba naxa abantu xa bekujonge eTV-ni, they have to believe le nto uculayo because of you look like it. Uyayibona bra? Now loo nto leyo funeka uyenze kulaa era yethu yongazi into ezininzi, uyabo? Eish bra, yakhula ndavunywa nyhani ndangena Church of Christ. Ndingene nyhani ndidlala, yabo? I-first video yethu mna inezandla zami ezimbi. Yeah. Because ndingumuntu wekarati mos. Ngesinye istory neso. Sizukile. So siyabonakala uba ye ibhuda. Ibhuda. Sintwana ngoku, yabo? Yeah. Hey kakusiwa hey hama sintwana le. Yabo? Sinjani? Cha ke andikazilungiseleli for le nto ndikuyo. Yebo? I-sports nomculo ezisarisa. Yabo? Ndingayazi because now ndiba good kuzo zonke. Ndikude erabhini, ndikude ekubalekeni. Ndaphantsi ndanxiba ii-colours ekubalekeni. Okay. Yabo? Ndikude into ezininzi ezidibene nesport. Yabo? West 100 meters. Yabo? West into fast yabona ne-contacts nto. Iifights endizilwe apha enqeleni zingapha kokuqonda. Yeah. Ndibetha amajita lapha nakovinjiwe apha. Esho. Street fight. Yabo? Shit. Yabo? Tuyo lapha. Bona mthatha yani. No, be fast that's it. Good. So kanti nomzalwane No, be fast because we're going to pull up. Good. Umzalwane ucholwe emanqindini. What I want to know ngoku into ba ukuze sidibane noThembi Nkosibhoyi uculayo uSathana ojamba ama-fans uyafika njani loo nto leyo? Yeah, idibene nje ukuthi uzophuma into ba mawucule sikubone eTV sikuveze video. Yayiva ke bhuti. Ukhumbule le magnitude now ke ngoku sendiyiphathekile le kungena kwi-Church of Christ. Ne? Sure. Yona yiyo ke ngoku le seyidlala ku-radio. Ibonakala ezithivini, uyabo? If uyakhumbula ngoku bendisithi uvela kwethu eTV-ni first video yethu ivela ngam nezandla zami ezimba amanqindi erongo. Uyabo? Erongo nje arongiswe emanqindini, yabo? Kule karate ndandiyenza in fact not amanqindi. Uphawu yes amo. Yes. Okay. So ungenile bangale class. Phaya ke ngela xesha ndingena ngalangoma ngoyehla moya. La era kayehla moya le. Yabo? Now this is ke ngoku 1994. Yabo? 1994 ufumanise ba ikwayara lena i-Church of Christ is under i-CCP EMI Records. Okay. Le yayikhona apha eMzantsi, but I think yabuyela back e-Universal or something. I don't know the history. Kodwa ke yayi-CCP EMI. CCP EMI kwakhona oRebecca Malope, kukhona uMandoza, kukhona uRingo, kukhona uTshepo Thula, kukhona iAvante, oBrenda, kukhona all the big guns. Yabo? So ne-Lord Comforters ziphaya, yabo? Now we were one of ezo groups. Because groups zasithandwa ngela maxesha, yabo? So nathi we were blessed to be part of ikwaya nathi la company leyo, yabo? So we would record under them. Bazobona ke ngoku le feature yam. Le yam ke ngoku, yabo? Now the feature ndicula ingoma endibhalwe nguSizwe Zakho, yabo? Ingoma ethi dawabona amafavuleka, yabo? Okay. Phela neda eyisolo, yabo? Icula ngesolo. So it was just that one solo yayipha yabo kula album, yabo? Sasenza njalo msifuna kucula one sichuza ingoma ena one solo sichuze le yabo, so that sizoyinika variety emandi le nantsika le album, yabo? Osiphathi Nkosi kakhulu. Now
ndibona phaa zii-producers ke ngoku ba attende i-launch yethu Okay. yabo bathiwa heyi manje mfana yabo ye mfana masijike manje asambe eRhawutini ndizu-8 ke nake ndithi yobhuda yo Kuthiwa funa ulate masambe. kuthiwa ngoku Hayi kudala. Kufuneka studio nombo record. kuthiwa masambe ndoda masambe pakisha pesha zambe hey hayi ke bhutapha hayi ke bendiyazi uba i-impossible because umamam yamazi Kaloku somzamo. Wese ukutitshalakazi kaloku nale so Isikolo umlo. yabo hey ndizame ndibona eish yazi ntoni ungazami fanele sisangakhalela ukufilembele kwintoza ithe ndiyibeka nje wathi umama mba Ngafuna noyiva. yabo ton wathi umama at least mntanam ebu-10 Then uhambe ke. then uhambe ke mama nditshisakalelwa ngoku yabo ndithi mama ndingayigqibezela phambili malonto leyo yabo ndithi besides ndiqenze sijonga nesi sikolo akuyikho nto ndifuna uyenza pha so uyandityhafisa yonke loo nto leyo nam wasting time nje mna nje yabo sinalo yabo nalo rival nomama yabo athi mama isithi mtime umntu ebeyifeni yami time Okay. hayi timer Hola timer. Bavela right through. timer Lo la mntu mdala. but ufumanisa uba ndiyabhavelwa nangumama qha umama yena ufaka laa nto yesikolo isikolo mntanam yabo what if le nto ayilungi yabo kona mama what if mna ndiya ngaloo ntliziyo ka-what if ndizayifumana le nto ndiyifunayo yabo ndithi ngoku funeke ndiye full force mna ngoku kalo full force wam bhuti ndiyoziphosa phambi kwengonyama Sure. yabo ndifikile mose eRhawutini So waenda kusiya regardless. hayi ndafika mos if uyakhumbula standard 8 ndafika ku-10 ngathi ndafika eRhawutini ndafuna uyithethe nale ekudala ndingamane uyithetha azange ndibhasi u-10 Okay. azange ngixoke ndithi ndambhasi u-10 yabo Sure. qha xa ndifika phaya ndingumntu ofikayo eRhawutini yabo and akho nto irongo apho Yes, yabo nocontempt ngoku and I'm not saying ukuthi mhlawumbi ndathatha indlela yabo uyehova wayenam yabo kodwa ke into endifundisileyo into yokubana ayondlela leyo yokwenza izinto yokubana uthi usekhaya abazali bakho bekunqwenelela into yokubana wenza into ethile uqale ngezakho wena uyabo kodwa ke naleyo into nami endihamba ndazixolisa ngayo ndathi ndiyayi-understanda because into yayilapha kum yayimtyhala Hlisa. yile ngoku benzawuthini benzawuba ibhombo ngoku apha endlini ufumanisa uba ngoku kophuka ifeyistire ngokuthembusa ufuna uwombo yena yabo so yandinceda kakhulu ke loo nto leyo ekukhawuleleleni le ntshisakalelo yam yabo because ngoku kukho into ethi mandirekhode noba yintoni ndirekhode Bekhona ezaziwa ngabantu. uzawuthi ebhudi iweight yahla kum because ufika kwam phana qona before ndirekhode iqala mani xa ndizifundise ndizentoni ndiyakwazi udlala ipiano mos wathi Lundi Themkosi zayo zoba ipianist yam yabo Lundi ndikhula naye apha enkonzweni yes Lundi Tyemaga uLundi Tyemaga qala umazi ecula elinganisa uBrenda yabo elawe yamazi uLundi Wayemthanda uBrenda eGqitsi. khule elinganisa yena usister wakhe walinganisa uRebecca sister wakhe ecula naye sister cula kakhulu but ke olaa hlobo likaRebecca yabo wayithanda le nto uLundi usister wakhe wayikopa kuye so ke hence sisazi uLundi Okay. now ndizodibana noLundi ke ngoku in one of these youth festivals esenze ngapha enkonzweni naye weza ke I think uka-96 if I'm not mistaken hayi ke cabe ufika kwakhathi esasingoma zikaRebecca ndithi ebra ndiyabamba nje mna ufuna ephi wathi zamani zobona umdlala ntoni hayi ke ndaya ke nyani acule ndimdlalele ke enkonzweni yabo chin popular caba sibona kwa crowd ngoku iza apha icima ngoRebecca because uRebecca used to come to get bazocula yabo so bathi uRebecca uphinde wafika caba efika estage nangu yanguLundi yabo ndime emva kwakhe so hence ke ngoku siqala ndifike eJoburg wathi khazondlalela so ndamdlalela ke ngoku nathi ke namqoqela neband yakhe yabona mfakele ne-choreography ethu i-choreographer abasayenza namhlanje in fact until he passed yabo so yaqala phaa into kaThemkosi we went to eSwaziland Wow. uqala kwami uphume ephepheni ndiphume iphepha laseSwaziland Kwasobhusa. yeah so phefumela inkosi phaya namakhosikazi wakhe in fact the whole sheband the whole now uLundi xa singena estagini here first song uLundi faints Hayibo. Into lendinga. yabona i-excitement
yabo ndifila ngokusenseni ngomuntu nami we-stage yabo if you don't have control over that overwhelm end up faint yena azange ayibone mos i-crowd iyangena ne ukufika kugcwele ngena kwakhe uyawelcome ke ngona king na iyaphakama ngephi king ephakama because uphakamile king wena not the other way yabo singene ke iphakame king yacherish yicho bese emaphephini ndiqonda ispeed ahamba ngaso because singena ngengoma yayisithi ukhona unqonqoza kade kuyisenza unqonqoza mfuvela ndiqonda i-pace because from phaya immediately kufuneka sisuke from unqonqozayo sizotho kumphefumulo wami yabona nolinganisa ke mina ngididile ngalapha imaka ncinci wena so yeah ayojekela kuthi then ke usizama ucela i-crowd ngezingoma zidlalwa eradweni yabo did you learn from that pace to this kufuneka uyicontrol ivoice yakho kufuneka ihambe phaya ngathi semafini as if ungabe ngathi uphume racing ngoku sikwazi uphume racing sizama sayitrainer ke lento leyo nyani kini wayibamba le uLundi and yazi what happened ndabona ngoLundi sephansi from that song ayingena kuphefumula wami aba ngoku i-voice control what dizzy wow hence voice control is very very important so iblower i-voice kanti uyiblower kokugqibela ukuqaphuka kwayo gone noma iyabuyiswa ibuye ingeyiyo you understand ibuye ingeyiyo I'm not saying anything sendisho ndinayo into endiyifilayo ukuba nophuku bhuti yabo nophuku hence ndiyigadile into egqithe emqaleni yabo funeka uzijongeze izinto ezo yabo ukusuka ke phaya bhuti ndizodibana ke ne-directors in one of the shows zikaLundi kwesinye stadium eza directors eziyazazikhona kwi-launch sure now there's some of the artists phaya omandoza obana I think usavuka bona yabo umandoza I think umandoza sekule group kuthiwa yinantsika Chisco yabo but kula era yokuphuncuka usasebenza solo seke yabo naye ndizoba close kuye because of same age group ngoba 78 yabo and under that company siyafika sobabili at least bona bakula yabo bathandwa abo Chisco baziwa ngoba rough usifuka nje nase-stage kuyadakelwana kuyakhatywana yabo so ilanantsika hey kodwa at least nina madoda mna ndicula igospel ndilandwana under aba bantu kungabani ixesha sileqa 12 ebusuku mna ndizongena just before umandoza uvala ishow ndizongena ngabo 1-2 mna estagini ndingena after artist egqityo uphoselwe end kuphoselwe umandoza no artist possibly empty before angene yo kunqanyelwe kumandoza yo so yasuswa stage ngoba uyasilibazisa kuzofakwa le gospel wes ingaziwayo yo yento nesandofika nje ngoku yanjani pressure yo kodwa before don't get ready for Tambi Nkosi kwicwaka bra mazicwaka kwicwaka yazicwaka yangathi kumi ngathi bakhangela ama-end like ingathi yabo lampompo sofa happy fond ingene atuzwayo boy bengise boy yabo khona just nje kwalondo kunika amandla yabo boy athathe boy athi ngona ungabheki yonke into athi babukela badlala ingoma na DJ ndingene sensithi stage yojonga bra ndayibona phala ngomba ya powerful yabo that was Satan Jump ama-fans yabo ufumanisa uba ngibhaqwa ndiseshowini kaLundi zindikhumbuze i-directors bayifundini kaloku uyakhumbula sasitheni wathi uzogqiba isikolo ndithi hayi kaloku besafunda just nje mina kuthiwa funa kasidibane eofisini wena ngomso fike nyani ke bayilungisa lonke into leyo ndasayina immediately yabo ndifika SCP kuxhelwa abantu like ohlobo lokuba kukhiqizwa abantu artists ezininzi zaphuma SCP because kuthiwa there's too much of too much yabo funeke ngokuba basheke with one of each category if it was a group
there's only be one. There's only gonna be one group. Sure. The choir. If you try gospel male, funeka ibe one male, one female, ibe Rebecca. Yabo. One pop Brenda male. Ringo, yabo. One traditional Dodon Tsepo, yabo. So kanjani ibe one. Kikozo ovuyo kofakwa mina. Uvuyo kwani? Bra. You better be kidding me. Yayiva bra. Ihome kumreqonde. Mina bandenzayo nomjita and ngoku si close nalomjita because sihlala eJamestown soyithu. Area 1. Yo. Just nje cross istrato nje kwistrato the main ongena so ngihlala on the other side nahlala on the other side. Kodwa uThixo azosebenza ngendlela. Anibiza lo bra. Wajothela khawuza apha endlini mina nsiya mosikwele nje yabo. Ajonga hayi mayiwari lawe. Mina kahle bendikwindlela yami nami eyibethayo. Yabo boss kuba yena ehukene no Rebecca under that contract. Okay. So if uphuma kula contract yena uphuma emakhamandeleni kahle wabantu ababili which is CCP no Rebecca. Yabo. Understandable so because if you check it a couple on stage they're crazy. Yabo. For sure. Uba ulubapha live ubukele yonke lanto kanti in fact By the way sasithuma bayajola. exactly. Ngosho babenzi bebhilive sasithuma bayajola. Yabona lanto leyo yabona ingqondo yomuntu just nje because of i-picture enhle oyipendileyo ithatha ingqondo yomuntu imse kwezinye indawo uyabo so andibhizi ba etc man khona ngifuna Uvuyo. yeah Okay. because now this is our way because besingabantu abahamba every day like sobabini uyabo aya ngapha nami kanti siya ngapha sikhaphane uyabo so singabantu just nje beloko behleka nje sibona uyabo. So if we check ile futhi the era yakho uvuye mosibe ngumuntu one hoarse voice yabo zawuthi ebene yabo bese nayo nangoku but bungasayiva ngokuncane yabo umfole sithi ngenye imini ethera ever since ngidibene nawe angisahoshoza yabo uthi yizi pitch yami yizi pitch ayibethanda ipitch ke all of a sudden yabo ndithi iyavakala yabo athi lalela lapha kukhona imfulo mfana hayi ngiyababa bethanda ke uzinantsika Okay. Yazifonele. yabona Sorry. lokho sizake ke man bhuti man yabo what so yabo so andibize ke ngoku so ndiyaphaya with my friends uZolani no Mac Zolani staff the late Okay. He's so I continue to rest in peace no Mac Thembalethu bebezi backing singers zami bebenenqaba like sivuyo staff yabo namaqhuza yabo nami beninazo zabe Nkosi idinayam nami eMsuthu ba yabo uvuvuzela kezo sudu zonkulu wothi bangaka umzimba wakho. wena bhuti uyadlala Hayi into abuse ngaka. uyadlala wena sibone ba kulando dazi fashion uyilandela noba Noba ureqoba awuphilonza video zakudala ukhombe nje. noba kanti engathi ngizwe ingubo wena kuye yabo Sure. So I picked up a lot so fika kwethu phaya sifika simiswa ngamapolisa qala because sifike kwenye indawo singaqhelanga uba kuyo yabo siyisilalo sephansi ke apha enansi indlu bavuye lapha phambi kwethu siyayazi qha ke siyayazi security hayi ke afike seshika ke izanzanzanzanzan singena uhleli nophesi inglo music awayidlala udlala the song igama lami endimamela athera nayo ingoma yakho esiXhosa mara ngazi uzothini verse yayo Okay. angene chorus yabo una idea lento athi wena ngicela ubambe just nje the tone ubambe the feeling yeka lyrics sabona basithini hey brand azithiko wathi no thatha pen kikichi verse yabo uhleli uphesi yena kwi-keys yabo yaphuma njalo igama lami njengoba indlela le yenzeke ngayo athi uvuyo egqibo okukhutshwa eCCP but aphinda athi kum let me leave you with a gift yabo Ekhutshwe kodwa egqoka kwafakwa wena. What a blessing in this. ifake ngoku bra ifike yenze intoni ebantwini uyayiva bra guess what ibani remarks zala ngoma bra ndiqanda isifunda ndilile Of course. ndilile bra ndikwazi uzigqiba tu Of course. uthuswe inamba leqala ba angaka Jo, noba mhlawumbi xa ngoma mhlawumbi umuntu benento nawe. yes but You feel like you are apha phambi koThixo uthi Thixo ndixolele. yes but And mna there's nothing I can do. exactly Noba undimosheka kanani yes na. but Uyabo? yo The way uzikhuphela ngayo inhliziyo yakho ngoma. Irelate nabantu abaninzi. because kakhulu. ndimthande kakhulu nje if uyakhumbula first cassette yami lamjita
yabo Ufumana i-chance. now ndinayo ekhampanini I never planned it Mm. ngoku uhlela kwalapha esixekweni ungumuntu naye omthandayo manje uzomchecka you understand did you look at God yabo as if ngathi ndiyipavile lento ba mayenze ngolo hlobo and wagqiba wenza lento ayenzayo uyabo kum it was like ingathi ndim lo okwenza uba mawugxothwa wena kind of thing yabo not that babetheni yena bengayifuni ebesithi yena ko right kwenzeke kahle ngoba yena befuna uthini uhamba whatever he said kum mna kum was like kwafika mna kwahamba wena and isathu indima endaweni yakho hayibo ayikho right uyabona bra so bendinaloo nto leyo yabo so ivesi yam ihambe along ezo lines yabo for the benefit of ama 2000 abangayaziyo le ngosithanga umcwe ithi wena Thixo ungoxolelayo ithi wena Thixo kunga ungolomusa kukaningi ndikupha wena Nkosi yam ndenza izono namahlazo baba kodwa wena usalibiza igama lam chorus igama lam usalibiza somandla nokudulileyo baba usalibiza somandla nahlekisa ngawe kwizintshaba zakho baba kodwa wena yebusalibiza igama lam. What? Yo. What? Yes, Yes, sesisekhona le voice. sakuvuzela Marlek. Bra! Yes, sasiyene man. Yagniye man. South Africa. Ubaba Guki ngoku iyaba kanti Thembi abayazi Nkosi boy. abayenzayo because ivoice isekhona. Yeah. Sine artist esaziyo thina esiyaziba they used to have a voice. You know? Yeah, and yena umuntu wawusacimbuse nayo. Yo. Ube uyilento wawuyiyo ngosasiqala ukuva la voice isenjeyana. Wow. In fact imatured mongo. Yes, like, bra. Thank you man. Thank you ngoGrace Studio zethu. Thank you ngokusinika lento sinika yona. Eke talking about into yomculo, how many albums do you have and then ziqhuba njani? Bangawulandela laphi umculo wakho abantu bawuthenge because I believe ngoba after lento benzele yona ngoku lo mculo banike wona bazayazi ba usekhona uButhe Nkosi and akayindawo ivoice isekhona. Bulela ichance ka Yo kubulela thina Buthe. Wow. unqabile amathuba Wow. Asungivale Buthe. wasimandabulela kakhulu ndina 12 albums Legend. ezi-official ezikhona ezi-registered zikhona ke albums fumanise uba uyenzile mhlawumbe uyenze kuloo country yabo mna ke ndingumntu mna obhalayo yabo andonqena ubhala yabo so bucimba uthathe ingoma yam wayirekhoda kuba ufuna uthini andinaxesha lakho as long xa ingoma yam uzayitrita kakuhle kwanye iza kutrita kakuhle yona yabo ne-fights zemiculo wethu ndazama uzi-avoida yabo kakhulu umuntu onjalo mna yabo yenza andifuna ungena kwi-politics yabo so kuloo 12 albums yes eyokugqibela i-album ebendiyenzile ithi My Pain. Yeah. Why My Pain My Pain ndaqela usuka njani I've been married twice. Okay. Okay. I-life yami yokuqala mna nazi ke life to life yami isibini life but let me change nansika yam i-language yam i-era ya then ku-first marriage ne kuba khona musi nabantwana emtshatweni yabo abantu mna ke ndingumuntu ongazithethiyo ngento zam yabo but babe abantu bedeserve to know yabo and ndiyayiqolisela kakhulu lo part yokuba ndingabikho as open kubo kodwa bona bandithembile into yokubana bandithathe bandifake endlini yabo ndibusise the whole family yabo kodwa mna I cannot return i-favor ngolo hlobo yabo ndiyiqolisele kakhulu because bendinga-understandi i-platform endikuyo yabo ndingafuni nokuzithatha ndithi hayi ndim yabo ndisengulaa Thembi Nkosi woyikayo yabo and izinto ndisazifunda ngozifunda I've got imanager young
uAya Fuma ayabonga Fuma osandifundisayo iropes Sure. ze-platforms ezikhoyo hayi kaloku ukholwena ngoku ndithi mna endinqena Aya yabo mna bra ndisekula nantsi binto ngane before Facebook binto laa nto Mix it. Mix Mix it. it. So mix it. Yeah, man. yabo Yeah. bendingumfundisi bangumfundisi phaa umixit nditshatisa phaa Okay. Ewe. Ewe unamagama abakho username. Awuruti. Ewe. So izinto ezinintsi ndizifunda ndiyaniqhaqheka wethu Sure, yabo sure. nakuqhaqheka because I'm not exposed kwiinto ezininzi Sure. yabo ndizigcine kanjalo because of ndifuna usinda into ezininzi yabo ndazikhupha naphandle bendingumntu olapha esithubeni abantu abaninzi bandazi abantu abaninzi bandazi and akho nto ndingayenzanga uyabo but kukukhula okuya Sure. yabo I think uyavoya khona into wayifuna ndiyibone yabo ndiyavuya endibonisile because umdla wami awusekho phandle Beautiful. yes but so ihamba njalo into yami and nakhona ndisebenzile nabantu abaninzi umziphi ndisebenzile naye andile bebhola ndisebenzile naye obviously from ekerk na outside ke yabo and ndiyafuna futhi acknowledge the fact that I'm proud ukuba bona bekwezindawo bakuzo Wow. yabo ndibe ndiyazi into kubana I was there to witness yabo ndiyibulile yakuba mhlawumbi namhlanje ndiye nanesandla phi kwanye yena uye wanesandla phi the fact ukuthi I was there to witness uyibona yonke laa nto Sure. isenzeka phambi kwamehlo wam blessings Blessings. Wow, beautiful. Beautiful. I think kuzafuneka sibe naye upart 2 apha because I feel like There's more. kakhulu but ke into endiyithandayo ke ababukeli bethu bangabantu abanenyani kakhulu asizobagqibela loo nto bazayigqiba ngokwabo bhuti currently wenza ntoni ngoku yeyiphi into abantu abanoyilindela kuBhuthembelani Boy eyenzekayo ngomna uBhuthemb Nkosi Boy yeyiphi into eyenzekayo ebomini bakho okanye yeyiphi into ozawubanika yona abantu if ikhona was this is your chance now that ndizawuthi ke ndibuyile because the language is ubuyile yabo I'll try by all means to keep up with the times Okay. yabo because now if you are in an entertainment industry kind of you need to keep up with the daily life into eyenzekayo so that xa uthethe ebantwini ube current if usekenzi islang esithile now sifaka kuthwetshini ubhuti ibambile yebo so into enjalo ngoku ifuna abantu abaqave kanjalo Sure, yabo sure. and mna ke yes angiqavanga kanjalo but I've got abantu abaqave kanjalo Yabo Aya. abazoyikhavarisha loo nto leyo yabo njengoba nangoku ngubani umane ezosuka from eternity athi kuba i-artist yakhe ine-podcast okanye ine-interview endaweni ethile athi njengoba ndizoba khona he never misses not even a1 ufumanisa uba before yena not even one manager actually attended izinto bendizenza for so long yabo so all I want to say is thank you a lot ku-followers zam wow I know apho basuka khona nam yabo andibalibelanga kakhulu and ndifuna futhi ukuxolisela nesa statement endandisenze emhlobo wenene okay sokubana mna asibephenele show ebhayina anisupport nina nto ndandisengumntwana ngoko ndisiva kabuhlungu ngela xesha uyabo ndicela urhoxa kwesa statement uyabo ndibacela futhi ndicela esasanda sabo sifudumeleyo ndisaziyo bayawuthanda umculo I know isizathu sokubana ke kungasupportwa kakhulu nasi sizingqondi zomculo apha eBhayi siyawazi umculo hayi siyawazi umculo get you apha eBhayi indlu nendlu yomculo ayikho laa nto kuthiwa ayujampa apha kuthiwa ayakuculwa ke apha indlu nendlu nomculo on not just nje umculo osemgangathweni umculo yabo hence usibona kuma-opera houses yabo sisenza the chorus the choral ntontontoni sifumaneka nakwi-plays yabo so into uza lo mbuzo wakho bhutam into ofuneka bayilindele abantu ngoku is more and more music omnandi now umculo ke ngoku owenziwe kwesisimanje manje yabo if mna I had the privilege ngoko umculo wami wenziwe ngathi ngokwesimanje manje noba ngendandikude yabo okanye ngendandi kufutshane yabo babe ndizazi noba ndiphi ndibelieve into yokubana ndisesendleleni mna ndihayikile okanye kuhayikisiwe ndiyiloo vessel ndiyiyo kwelo cala kuthiwa mandiye kulo uba kuthiwa ndifike nini apha ayadazi uzothini apha ndizayiva xa ndiva
yebo Sure. hayi bahlambe ukutheni because nyani because imibuzo yabanye abantu yabo kuna understand yabo nendlela mhlawumbe abacinga ngayo but ni understand ndibabo mhlawumbe babona abanye abantwana yabo but man siyanqonela nowethu yabo but lo wenu akazokwazi until nimnike amandla okunaye ngaphuma iID iphuma eKZN kumuntu artist yangapha masithi uthina zona aze ne-ID eqonda I love that idea babe nemali yena uhlina zo nayo because of support uyayifumana Ngibambile. yabo una followers abantu yes yabo nabammaintainayo yabo if you follow ufuneke i-artist yakho uyinike izinga Ngibambile. zakumaintaina kwelizinga uyabo so azange sibe nayo privilege enjalo ke thina apha eBhayi uyabo because sonke siyacula uyabo and iSauce Carlos thina singayichinja lonto leyo Yeah, no, for sure. let's bring shows ezilokishini again For sure. uyabo sibize that one particular artist current uyabo ezawutsala abantwana Crowd, uyabo because endijongileyo sengapha abantwana laveko uyabo lamntana ungenaso esisibindi okanye angakhanga azifumane ezi privileges ezifumeneyo kokwabo kube khona imelodic okanye abe nabazali abaculayo uyabo and to be honest with you uThixo kudala endibonayo enibonisa uba ukhona elifini yami uyabo kudala emane enibonisa so ukucula kwami ngoku kutshintshe nepurpose ngoku anisacule nje uyabo this is my way of saying thank you because digithe entweni ezininzi because of umculo gospel. That's beautiful. That's beautiful. Wow. Sipasivala nje kasishare nje social media platforms zakho. Yes butwana. Bafumane kaphi bazokhangela. Umna butwana Thembi Nkosi Boy yonke indawo Thembi Nkosi with an H. Okay. Ne I yes Thembi Nkosi Boy enye nenye _no bani tofana ayisandifundisa Kalani Thembi Nkosi abantu age sechaze age. Ayiwe skola. But Thembi Nkosi ena nto ndifuna uyiqonda xa siyivalayo lento sonke apha elife siyazazi ntoba singamandwendwe yes sonke apha elife siyaba at some point izawuhla curtains of course enyuka amagama ukuthi silandule lehlabathi yes wena xa ukhunjulwa ungasekho ufuna ukukhunjulwa ngantoni sizovala ishumi yo wayitsina kamandi ke lamfana ne sikhumbule ivoice yakho nothing else because mna on stage nangaphandle mna I'm a different person on stage totally different person Sure. up different person but ke bahambe enkozweni enye bobabini abo bantu yayiva ne Bambile. bahambe enkozweni enye bobabini abo bantu Bobabini abo bantu. okay ya baphulaphuli bekunjani podcast ena nto siqiniseke ngayo thina nesizithembisayo kune singasoze sijike noba sekuthena kuba amaqhawe namaqhawekazi enu ingakumbi apha ephondweni nomhlaba wonke jikelele ngoba safocus angephondweni kuphela indaba sizawuqhubeka sininika bona ukwenza banifumane chance yoba bazibhence phambi kwenu bazondlale nibazi ngcono kubomi ba before into ababe ngabantu nibaziyo bangosaziwayo siyabulela ngokusithemba ngokuthi nishareishe i-podcast yethu ngokuthi ni like ngokuthi ni follow ngokuthi ni subscribe lonto leyo yiyo sinika amandla ngoba ngaphandle kwayo ngesingayenzi lento siyenzayo akho nto sinayo esandeni but sigcibela uthando lwayo lento xa unephupha ziba zininzi izizathu ezibanga intoba mawuphume ephupheni kodwa siba sinye esibanga intoba mawuhlale into eyi-one esigcinileyo thina kweli phupha lethu intoba we promote i-positive vibes and sinika abantu iiflowers zabo ngoku besaphila that's the only difference thina esinayo rather kunazinye ii-podcast intoba le nto nina niyenza xa umntu engasekho thina siyenza ngoku esaphila masibuleleke nakubhuti Izanampuntshe ubhuti osinxibisayo apha siyanxityiswa apha bhutera yabo ngumjida walapha e-N9 opposite e-N9 Spa une-black container pha akho nto angenayo umntu makaziphi chance avisithe abone into yoba kukho ntoni na asapote baphulaphuli nimvile into yoba wayiqala le nto phantsi kwebhedi ezenzela iqonga ngokwakhe wenyuka waya kwikarate waxholwa khona ngunkulunkulu amanqindi evuza igasi ya kubonakala into yoba ebezaba ngumdlwembe ebezaba yingxaki kodwa ke lambethe ilizwi lamchola haleluya siyayibulela loo nto leyo sizama ukuthi ke ngabantu bethu masiqhubeke sizisapote ii-artists zethu ingakumbi ii-artists zakudala bekudala ziyiphevile indlela sekufika ezi artists ngoku zizithandayo masingabalibali rhulumente local municipality
arts and culture ingakumbi apha Eastern Cape ingakumbi eBhayi masifunde ukusupport abantu bethu kwenza banganyamalali kwisystem umzwanele yena ugalela wagalela kwade kophuka neyasekhohlo masibabhabhayise